se relève, le regard absent. C'était une trêve, un si court instant. Les feuilles à terre rappellent ce moment éphémère comme le vent. Voici à notre dernière rencontre autour de ce psaume 23. Bien sûr, ce n'est pas notre dernier rendez-vous. Nous découvrirons et nous partagerons d'autres psaumes, d'autres textes bibliques. Nous avons laissé David avec son assurance, avec cette envie de rentrer chez lui et de savoir que Dieu l'accompagnait. Mais David va aborder aussi une question qui nous touche en ces temps compliqués. La question de la mort, de cette vallée de l'ombre de la mort, de la maladie, de la souffrance. Et David réaffirme. Il réaffirme qu'il ne craint aucun mal. Il n'a aucune appréhension à l'approche de la mort. Il n'exprime aucune peur. Et il nous l'exprime comme un encouragement pour chacun et chacune d'entre nous. Il proclame, il le redit, sa confiance en Dieu. Il témoigne que Dieu est toujours présent à ses côtés, même dans ses moments difficiles. Ainsi, dans ses paroles de confiance envers Dieu, David pressent ici quelque chose de difficilement exprimable. Dieu, notre Seigneur, notre Père, n'abandonne jamais les siens, y compris dans la mort, y compris dans la maladie, y compris dans la souffrance. Cette mort dont nous n'osons à peine imaginer sa présence, même là, Dieu est présent. Cette véritable confession de foi de David nous appelle, nous aussi, à changer notre perception sur la mort et sur la vie. Nous avons eu des passes difficiles dans notre vie, nous avons pleuré des personnes chères que nous avons perdues. Nous sommes en période difficile aujourd'hui qui nous met en face de cette maladie et de cette mort. Dieu ne peut pas nous épargner les ténèbres ni les ombres de la mort, mais il nous accompagne pour nous les faire traverser. Il nous soutient dans l'épreuve et la douleur peut nous paraître moins difficile à vivre parce que nous savons qu'il est là. Et d'ailleurs, Paul, dans l'épître aux Romains, ne dit pas autre chose. Quand il affirme sa confiance, son assurance dans l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, Paul proclame haut et fort que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni les êtres d'en haut, ni ceux d'en bas, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu en Jésus-Christ, notre Seigneur. C'est là le projet que Dieu a pour nous. C'est là ce que nous rappelle David dans ce psaume 23. Que ces paroles vous y conduisent, qu'elles puissent vous accompagner tout au long de ces moments compliqués où l'on est enfermé chez soi. Et que simplement, nous puissions sentir la présence de Dieu dans notre vie. Amen. J'aimerais vous partager une prière de Pierre Blanc, une prière très simple. Tu te souviens, Seigneur, un jour je t'ai dit, je veux te servir, t'aimer de plus en plus, te suivre toujours. Mais voilà, le temps a passé, je me suis fatigué. Le chemin est trop dur et je n'en peux plus. Tu sais, Seigneur, combien je désirais te parler, t'écouter, passer de longs moments avec toi. Mais voilà, Seigneur, je n'ai plus rien à te dire. Et je n'entends même plus lorsque tu viens me parler. J'ai cru pouvoir te connaître, te saisir. Mais j'ai oublié que c'est toi qui t'es approché de moi et qui es venu me prendre dans tes bras. Je me voyais si différent des autres qui vivent sans toi. Je me croyais bien meilleur qu'eux. Et voilà,
voilà que ce sont eux qui m'apprennent tant de choses. Je voulais embrasser le monde, aimer tous les hommes, faire de chaque être mon frère, lui donner un peu de ton amour. Mais voilà, je ne sais plus ce que veut dire aimer. Je ne sais plus donner. Je ne sais plus rien offrir. Alors je voudrais crier, implorer ton pardon. Mais les mots ont du mal à venir. Je ne peux rien te promettre. Je n'ose même plus te dire que je t'aime. Pourtant, Seigneur, aujourd'hui encore, je veux ouvrir les mains vers toi et te dire tout doucement, tout simplement, tu sais toutes choses, Seigneur. Tu les sais. Amen. Et je vous propose maintenant de chanter le cantique comme un phare. Sans ta lumière, Seigneur, que ferions-nous dans ce monde, perdu au large, dans le brouillard, au gré des vents. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde, la mer est immense. Sans ta présence, que ferions-nous? Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le port, au cœur de ton amour. Comme un phare dans la nuit, guide vers le port, au cœur de ton amour. Sans ta lumière, Seigneur, que serions-nous dans ce monde, en perdition, sans direction, cherchant la voie. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde? Que décider? Qui écouter? Que ferions-nous? Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants. Tu nous guides vers le port, au cœur de ton amour. Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants. Tu nous guides vers le port, au cœur de ton amour. Devant moi, si ce n'est ce vœu, le ciel se voile comme à chaque fois, comme une toile, il ne reste que moi.